Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno kwa MBC ndipo mawu nomuli ndine Austin Kachipeya kumapoyamba nayi mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana, ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Chipani cha Democratic Progressive DPP mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa DPP yemwe anamwalira pa 5 April mu chaka cha 2012. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi apita mu Kito chati Profesa Bingu wa Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, wokonda zachuma komanso wokonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambisa chipani cha DPP adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zotsatira malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko, komanso kuti usogolero wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino, monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna usogolero wabwino komanso masomphenya, chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndi kofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Profesa Bingu wa Mutharika watsimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe motsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, president wachiwiri wa DPP komanso president wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingu wa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingu wa Mutharika komanso kwa Malawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. President Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe Akhristu akumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera muthenga wake mtsogoleri wa dziko lino wati iyi ndi nthawi yakuti anthu alingalire pakufunika kwa kukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ni nyengo yomwe Akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera m'mazunzo, kupachikidwa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wapempha Akhristu kuti akhale ochilimika pogwira ntchito zolimbikitsa moyo wauzimu komanso kupeza mayankho pa mavuto omwe anthu akumana nawo m'madera mwawo. Iwo amalankhula izi pomwe anachita nawo mapemphero a mpingo wa Mchezi CCP ku Lilongwe pokumbukira Pasaka chomwe ndi kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu. Zambiri mu ripoti ili. Mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika anali ndokondwa ndi mayimbidwe a chigwirizano kwaya ya mpingo wa Mchezi CCP. Iwo analimbikitsa utsogoleri wa mpingo kuti ukhale patsogolo kulimbikitsa utumiki kudzera m'mayimbidwe. Ndikufuna ndikuyamikeni lazima ya chigwirizano kwaya
chifukwa chokuti ulendo wayamba takuita nani simumatidziwa inenso simumakudziwani, koma Ambuye anatilumikizitsa chifukwa cha nyimbo yanu. Mupitirize kuimba ndipo Mulungu akutsogolereni. Pano ndaonera makwaya osiyanasiyana onse oyimba bwino kwambiri. Inanso kwaya yandigwira mtima, ndikwaya yoti kodi timakhala opanda nthawi zonse timakhala tili pa WhatsApp. Akuti ndi mchali chimomwe kumuchita check munthu udali mchali chimomwe peso udali online akumacheza ndi anthu ena koma munthu ali muti ndikhulupirira mpingo uno ndi mpingo udakisika kwambiri umene uli ndi anthu amene Mulungu amagwiritsa ntchito kuti ayimbe. Ineyo ndabwera kuno kudzathokoza leadership ya mpingo uno chifukwa chomalo lazima amene kuti tizicheza nawo, komanso ndidzathokoze azimayi achigwirizana kwaya kulikonse akangondiona ine anthu amayika nyimbo imene ijayo. Yangofika pakuti nyimbo imene ijayo ndine tikungoyendera njira imodzi. Chokupemphani chokuti mupitirize, komanso monga Yesu Khristu waukira lero ubale wathu ndi mchezi kapena ubale wa State House ndi mchezi nawonso wabadwanso. Mayi wa dziko lino anapereka thandizo la ndalama zokwana 12 million kwacha ku mpingowu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika. Iwo anati cholinga cha thandizoli ndi kulimbikitsa mpingowu kuti udzitumikira bwino anthu mu uzimu komanso zosowa za pamoyo wawo. Muulaliki wawo Mbusa Alexander Kambira analimbikitsa Akhristu kuti akhale osinthika pamene akusangalira kuuka kwa Yesu Khristu. Akondedwa, ngati ndidafa ndi Yesu ndikuuka ndi Yesu, moyo wanga uonetsereza Yesu. Abuso nakana kusanja amene saonetsereza Yesu amene ndi Akhristu munena ndi inuyo kuli ndi Akhristu koma Mulungu amaona ake otembenuka mtima. Wangati isofuna kuti akonzeke koma ngofuna kuti afe watsopano abwere. That's why malemba akamba pa 2 Korinto 5:17 ngati munthu ali mwa Khristu ali wolengedwa tsopano zinthu zonse zakale zima. Adani opanda manyazi ndi mutu wa nyimbo yomwe mayi wa dziko lino akuikonda kwambiri. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Phungu wodera la kumpoto kwa boma la Rumpi Ajapi Muhango watsimikizira anthu mdziko muno kuti miyoyo yawo isintha kupyolera ku ntchito zachitukuko zomwe boma likhazikitse. Iwo amalankhula izi pa Mhuju CCP pamene anali nawo pamwambo okumbukira kuuka kwa Ambuye Yesu. Zambiri mulipotiri. Kunali kuvina ndi kusangalala ku mpingo wa African International Church ku Mhuju mboma la Rumpi pamene Akhristu amakondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu amene Akhristu amakhulupirira kuti anapachikidwa lachisanu lapitali. Phungu wa dera la Rumpi North Ajapi Muhango yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ati kuuka kwa Ambuye Yesu kukubweretsa chiyembekezo kwa anthu mdziko muno kuti zinthu zikusintha ndi kuyambanso kuyenda bwino. Kuuka kwa Yesu Kristo kuchoka m'manda tsiku la lero kutipatsa chikhulupiriro kuti dziko lathu likupita kwabwino. Tikuchokera ku mbiri yovuta kwambiri zaka zapitazi ine mukudziwa kuti mdziko muno mulati mavuto mazunzo oopsa. President Profesa Peter Mutharika atiuza mobwereza kuti tipemphere dziko lathu lino kuti mavuto simakumana waja athe. Choncho ndimafuna ndasimiza nthawi kuno kuti chipulumutso chili pafupi. Mavuto amene tikumana waja pang'ono akutha. Mdziko muno munali njala ya nanu, lero lino njala yamba kuchepa. Amuhango aperekanso ndalama zokwana 2 million kwacha ku mpingo wa African International Church kuti amalizire ntchito yomanga chalichi chawo.
M'mawu ake Bishop wa mpingowu a Daniel Nsooya ayamikira Japi Muhango chifukwa cha thandizoli ponena kuti ziwathandiza kugwira ntchitoyo mwachangu. Pamwambo panafika anthu ochuluka kuphatikizapo mfumu yaikulu ya mderalo Senior Chief Mwahenga ndi akhristu ena amene anakondwerera zakuuka kwa Ambuye Yesu Khristu. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno a Joseph Muthupa atsimikizira Malawi kuti chitetezo achikhwimitsa kwambiri mnyengo ino ya Pasaka. Muthupa amalankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera madera osiyanasiyana pofuna kuona mmene apolisi agwira ntchito pa nyengoyi. Iwo ati apolisi awatumiza madera onse ofunika mdziko muno kuti azioneka paliponse pofuna kuteteza nzika za dziko lino. Pali njira zambiri zomwe takhazikisa zinazo sizisowaso kuti kuziulula kugula wanthu koma chinthu chodziwika kwambiri pansi pa ulamuliro wa mkulu wa polisi Mr. Richard Luhanga akhazikisa ndondomeko yoti pena paliponse kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje apolisi aoneke masana ndi usiku pamene anzathu tikuti tikupita tikasangalale tili ndi chuti ife ndi pamene timayamba ntchito ndiponso ndi pamene timakhalanso ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti nyumba za wanthu zimene achokamo koma tikuziwa kuti samachokamo anthu onse amasiyaso anthu kuti aziyang'anira pamenepopo koma katundu wa wanthu nyumba za wanthu miyoyo yawo ndiyotetezeka chifukwa chake mukuona asilikali athu awa akungoyenda ngati akucheza atenga futi zawo akulankhula nkhani zawo imene ndiye ntchito yeniyeni ya polisi chifukwa choti anthu ayeneka kuona kuti polisi yawo ilipo kuti iwo ateteze ndithudi ndiye pena paliponse pali mapatrol teams magulu ama patrols dziko lonse la Malawi kuonesesa kuti chitetezo ndichokhwima. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya tentonenso mito yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri odziwa bwino ntchito yawo kuti apeze yankho kudoko komwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja Malawi. Nduna za mtekatenga Japi Muhango yanena izi itayendera dokolo. Hassan Pili walemba ripotili. Nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango ati pakufunika akadaulo okwanira kuchokera kwa akatswiri monga mainjiniya ndi ena kuti apeze yankho lokhazikika lotana ndi vutoli. Iwo anati zimene zachitika ku Nkhatabe kumene malo okwerera sitima jeti mchingelezi amira madzi ndi zodandaulitsa kotero pakufunika yankho la msanga komanso lokhazikika chifukwa anthu panopa akuvutika. Kupita chitsogolo pofuna kuti pamene tikusinkhasinkha kuti apa tipakonze bwino tikonze bwanji pafunika kuti akatswiri athu ndi anzathu aku amaona za nyengo munakhalire pansi aone kuti mavuto tisanza kupana nawo tipange bwanji. Kwa ine ngati munthu amene ndaona ndi maso ndiona ngati kuti pafunika kuti tikweze malo amenewa kuti apite mmwamba akapita mmwamba koma ndi mtuto otoleka bwanji ndi pafunika akatswiriso pano kuti athandizire kuti ndikamati tifuna tikweza ndi mlingo wochuluka bwanji koma ndikuona ngati mankhola ake ndi amenewo. Kumira kwa doko zachititsa kuti anthu okwera sitima zikuluzikulu za pamadzi monga MV Ilala adzivutika kunyamula katundu wawo kukweza ndi kutsika mu sitima. Achikumbutso Dokotala ndi mmodzi mwa okwera sitimayo. Tisokoneza kwambiri ngati tikamakwera ngati tikanyamula tikhali ndi katundu timavutika kwambiri na saganyu makhazi kwa ndalama zambiri kuti katundu umene akafikire metu kupita maso pochokera metu uchokera ngati kulikoma
tikanyamaso katundu chimozimozi malaso transport ambiri kuti wafika kumene ukagulisako tikaoda ndoti zimatisokoneza kwambiri kuti moti kapeza profit yabwino nokeza tutani tikuluza chifukwa cha mwina kutsitsa kwa katundu aganywa. Boma latsimikizira anthu kuti ndilodzipereka kuonetsetsa kuti akonze vutolo ku Nkhatabe mwa msanga komanso kupeza njira yothandiza pa dokolo limene linayamba kugwira ntchito mchaka cha 2017. Hassan Piri, MBC, Nkhatabe. Konsolo ya mboma la Nkhotakota yati zokambirana zili mkati zofuna kusamutsa anthu omwe akukhala malo omwe kumachitika ngozi yosefukira kwa madzi. Mkulona za ngozi zogwa madzidzidzi mbomali a Romachinga Nkhata wanena izi dala mfumu yayikulu Kalimanjira pomwe bungwe la Yisa Foundation lapereka thandizo la chakudya komanso zofunda kumawanja 200 omwe anakhudzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Bilisi Mwape ali ndi ripoti. Aeliza Yakwaniya amudzi mwa Kalusawani ndi mmodzi mwa anthu ochuluka omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira mboma la Nkhotakota. Iwo ati anataya chilichonse chawo pa ngoziyi ndipo akukumana ndi mavuto kuti abwenzeretse zomwe zinawonongeka. Ayakwaniya ati ngakhale anthu ena akhala kulandira thandizo akankoyamba kuti iwo athandizikeko tichitikireni ngoziyi. Ineru thandizo limene nalandira lero niliwonyadira chifukwa pano panalibekena kalikose nyumba mwanga. Koma chifukwa cha izizi Mulungu tikomera mtima kuti kudutse thandizo ngati lili nkutiganizira ife anthu osefukira madzi. Kwa ineyo nachiona chinthu cha mtengo patali. Bungwe la Yisa Foundation lapereka thandizo la zakudyazi komanso mabulangetewa pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Adeling Spiri ati cholinga chawo ndi kuthandizira boma pa ntchitoyi. Apa Aphiri apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize boma pa ntchitoyi ndipo ati bungwe lawo lipitiriza kufuna thandizo kuti lifikire maanja omwe akuvutika chifukwa cha ngozizi. Ifeyo amene tili nkuthekera tikudziwa kuti dera lathu lakhudzidwa koma tinako kuthekera kuti titothandiza. Naona kuti ndi chinthu chothekera kwambiri tikuti tithandizepo ifeyo ngati Yisa Foundation komanso azathu ena amene ali ndikuthekera kwina. So ndikupemphabe kuti ngati kuli ali nako kuthekera asasira bomalo. Mkulu wa ofesi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi mbomali a Romachinga Nkhata ayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Iwo ati pakadali pano zokambirana zili mkati kuti asamutse anthu omwe akukhala malo angoziwa. Tinakambirana nawo kuti anapeza malo mapisi atatu amalo amene ali kuntunda kuno amene pano pati kuapanga asesi kuti kodi ndi malo amene ali sefu kuchopsezo cha madzi osefukira. So tinganene kuti mwina ndi chinthu chabwino fa choti mafumu onso komanso anthu ena avomereza kuti ayi kumene amakhalako ndi kumalo koyipa apereka chiganizo choti abwere kuntunda. Bungwe la Yisa Foundation likugwira ntchitoyi mogwirizana ndi diocese ya mpingo wa Anglican ya Lake Malawi. Mbusa wa mpingo wa Anglican kuchiya a Clement Naziri ati mpingowu ukudziwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo ndipo ati pakadali pano akufalitsa uthenga olimbikitsa kusamala chilengedwe pofuna kuthandiza kuchepetsa zotsatira za kusintha kwa nyengo. Tikuwalimbikitsa anthu kwambiri makamaka kuti titengepo gawo pakudzala mitengo kubwezeretsa mitengo imene idawonongeka. Bungwe la Yisa Foundation likugwira ntchitoyi ndi thandizo la ndalama lochokera ku Anglican Relief Development Fund. Maanja oposa 10,000 11,000 ndiomwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira ku Nkhotakota. Beatrice Mwape, MBC, Nkhotakota. Bungwe lona za madzi la Blantyre Water Board lati anthu ndi kampani zosiyanasiyana zili ngongole zoti zilipire ku bungweli pafupifupi 15 billion kwacha. Bungweli lati izi zisokoneza ntchito yopereka madzi abwino kwa anthu amboma la Blantyre ndi madera ena ozungulira. Tindi ripoti ili. Polankhula pamwambo omwe bungwe la Blantyre Water Board linakonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makampani omwe amakhulupirika polipira mabilo ogwirizira udindo wa mkulu wa BWB Chawanangwa jana anati kulephera kopereka mabilo kukukhudza magwiridwe a ntchito a bungweli poti limalephera kuthamanga kukakonza madzi akanongeka kulipira ena mwa makampani omwe amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli komanso kulipira mabilo amagetsi. Pali akuza kwana chama 15 billion
otitolere ngati Blantyre Water Board timakhala affected kwambiri ndi anthu akamapanda kulipira mabilo awo makamaka kandi amnyumba ngakhalenso those from the industry timakhala affected kwambiri una kuti timakanika kuti tichite zomwe tikoza kupanga zomwe tayerekeza kuti pange mu nthawi ina yake chifukwa ndalamazo zimakhala kuti zilipo koma sizili ndi ife zili ndi anthu komanso monga muziwa ndalama mukachedwa kugwisa ntchito value yake imakhalanso ikusika pang'ono so zimatipanga affect kwambiri timalephera kuti tikwaniritse zonse zimene makastomers athu kapena kuti tipange attend to mafaults amene kuti tipange attend to them quickly. Komabe iwo anati akhazikitsa njira yomwe ithandizire kuti bungweli lithe kutolera ndalama zake. Tayika ndondomeko zosiyanasiyana panopa kuti titolere ndalama zimenezo and posachedwa apa muzitiona ndithu tikhala full throttle kusakasaka aliyense amene ali ndalama zathu kaya titolera ife tokhani wake komanso tigwisa ntchito njira zosiyanasiyana anthu ena kuti akhoza kutithandizanso kutolera m'malo mwathu. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board lapereka mphoto kwa makampani ndi mabungwe okwanira 15 omwe amapereka mabilo mokhulupirika. Ena mwa makampani omwe alandira mphotozi ndi hotela ya Amarilis ndi Malawi Sun, sukulu za ukachenjede za Mnyubas ndi Kuhes, zipatala za Adventist ndi Mwayi Wathu, komanso kampani ya Ilovo Sugar. Polankhula wapampando wa bungwe lomwe limayendetsa ntchito za Blantyre Water Board a Stanley Chilwa ati mwambowu amaukonza ndi cholinga chofuna kuthokoza makasitomala okhulupirika omwe amathandizira kuti bungwe la Blantyre Water Board lizigwira ntchito zake bwino. Mwambowu unakometseredwa ndi mayimbidwe ochokera ku bandi ya Mingoli. Kuchokera mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boys. Munkhani za mayiko akunja, dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira mwezi wa mawa lidzipereka chiphaso cha visa cha ulere kwa nzika za mayiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Telson Magombo walemba ripotili. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zokopa alendo komanso za malonda, mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama wati nzika za mayiko amuno mu Africa zizitha kupeza chiphasochi mwaulere kuchokera pa masamba a intaneti. Ndondomekoyi ndi mbali imodzi yofuna kulimbikitsa nzika za mayiko amuno mu Africa kuti zizitha kuchita malonda mosavuta. Polengeza za nkhani a Mahama ati anthu amaopa kuchita malonda ndi anzawo a mayiko amuno mu Africa kamba kuti maboma ambiri a mayikowa amalephera kukhazikitsa mfundo zofewa zomwe zikhoza kuthandiza anthu m'mayikowa kuchita malonda mosavuta. Amahama ati kupereka mwayi wa visa yaulere kwa anthu muno mu Africa zichepetsa chuma chomwe anthu amagwiritsa ntchito akafuna kuyenda m'mayikowa. Telson Magombo, MBC. Tikatere tafika pamapeto ankhani zathu mauno koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chipani cha Democratic Progressive pamodzi ndi President Mutharika banja lonse ndi Amalawi akukhuza ndi kukumbukira malemu Profesa Bingu wa Mutharika. President Profesa Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana, ndipo boma lati ligwiritsa ntchito akatswiri kuti apeze yankho kudoko lomwe sitima imakocheza lamira kamba kakuchuluka kwa madzi mu nyanja ya Malawi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa opambana.